Skatla tla iketsa setsheisa bathong mona. O ska iketsa setsheisa bathong. Skatla iketsa skoroplapa sa batho man. Ska iketsa setsheisa. Skatla etsa hore batho ba thabe ka wena, ba bue ka wena, ba nwe dikofi ka wena, ba ne ditee ka wena. Hey! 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 Tsuwa. O entswe ka setshwantsho sa Modimo. Modimo o teng ka hare ho wena. Ha ko thetse ko o jwetsa nnete. Phapama. Ska tla iketsa setsheisa mono. Wa tla tsewa ke batho. Batho ba nwa dikofi ka wena, ba nwa ditee ka wena, ba tsamaya ba bua ka wena, ha ba kopana wa fetoha moqoqo. O entswe ka setshwantsho sa Modimo. Ka o bolella ha ko thetse. Ke tseba matla a Modimo. Me ke tseba ka moo Modimo o sebetsang ka teng. Ke a tseba hore Modimo o rata ngwana e mong le e mong wa hae. O tseba hore jwalo ka o phela jwalo, o na le lenyeloi la hao. Lenyeloi la hao le teng pela ho le tsamayang le wena. Le teng lenyeloi la hao, le teng o na le lona. Mpa o sa tsebe. Ke a bona hore mpa o sa tsebe. Fela lenyeloi le teng le tsamayang le wena. Lenyeloi le teng la hao. Ba tla o tsheha batho ha wena o itshehisa ka bona. Ba tla qoqa ka wena, ho tla bua ka wena hobane o itlohelletse. Hona jwale o shebile o bona hantle mommamedi a ratehang, o a bona le wena hore ai ntho di a hana man. Kgaitsedi ya ka le wena o a bona moo o dutseng teng. Wa bona ka hare lerato le boleng ka hare ho lona re a khona mona wa hana mona. Le Vaseline ha e sa dula ho nna. O dutse. O emetse hore ene ka marothodi ya maholo. Ke nako le mono, ke nako hore wa leka. O re wa leka skepsele, wa leka hore rato lena ke a lokisa, ke a leka mona ke etsa. Wa bona hore ntho di a hana. Di a pala mosadi, di a hana. O di shebile. O di shebile wa bona hore di a pala. O ska emela hore ene ka marothodi ya maholo. A o butile wena wa bona ntho di a hana ntatwa. Ho ya hana. Bophelo bo leng ka re ho bona. Wa bona ntho di a hana. Empa o batla o tjhentjha. Ha o batla o tjhentjha, o batla o fetoha, o keke wa fumana ntho e batlang. O ntso o etsa ntho e sa le o etsa ka dilemo. O keke. O lokela hore o tjhentjhe. Ke ka o le papading ya bolo ba sebedisa mekgwa e fapaneng. Ba tla hlasela ka 4-2-4, ba tla hlasela ka 4-3-3, ba tla hlasela ka 5-3-1, ba tla hlasela, ba sebedisa mekgwa e fapaneng. Le bolong ba sebedisa mekgwa e fapaneng. Fela ha wena bophelong ba hao o ntso o sebedisa ona mokgwa o le sale o ntso o phela ka ona o le mong, o tla dula hona teng mono. O tla tshwana le wipara ya koloi e tla sebetsa ha pula ena, o tlo fetoha wipara. E tla sebetsa ha o tloswa ditshintshi koloing, tla sebetsa ha o tloswa dikokonyana, tla sebetsa ha o thwe metsi tsha mo festereng, tla sebetsa mo e re fela iye ha e qetile e khutle. Ha ona mo e yang teng. Tla sebetsa jwalo ka wipara. O tla tshwana le wipara. Phapama. Tsuwa nako ya tsamaya. Nako nngwe seng ha o tswa ko shebe wardrobe ya hao, o ko shebe hore na o kile wa e tjhentjha na ha e sa le Modimo wa o putsa ka mosebetsi ya o fa le o ko e shebe.
ha be ka nnete a ne ile uniform ya hao e o sebetsang ka yona fela je motpa shop tsoa kore ha o sheba wardrobe ya o bula kapa ka man ka cardboardong yana o mo kenyang diphahlo teng ka ra cardboard eno ya hao eno ha o sheba o fumana hore heban tsena ke di-uniformo tse mo e sale ke kena ke tswa teng ke kena kore ke tsona fela ke thafa ka tsona o tlo o tsoa o tsebe hore ho hobe ha ile overall ya ditseleng man mo le sebetsang teng ditseleng e kene le putswa jwalo ka samente seno le ka santa eno e dula mo o tsebe hore ho hobe sheba sekete sa hao ausi ha sebetsa se hlahisitse kgareng e tshweu ha pa sopa wena shebe le sieta shebe ha di hili tseo tsa o se di etsa lerata ka tlung di tsosa bana ba robetse tlo o tsebe hore ho hobe ka o jwetsa o di shebe o shebe ntho tsena ka ofela o shebe le dieta tsena kore seo se rwalang sena se kareng propo eno e kwalang mabotlolo a di-wine ha propo eno e sa isotheile ngwaneso e kare e re why e kare e re why 24 hey tsoa phaphama ka dipropo tseno tsa dieta ba tla qoqa ka wena mosebetsi ke a o bolella ba tla qoqa ka wena ka dikausi tse ranang tseo letsatsi le letsatsi ha gore o betsa dikausinyana tsa o di a rana ke tsang di tabuile ba tlo qoqa ka wena se ka tla iketsa setsheisa mona se ka iketsa setsheisa o entswe ka setshwantsho sa modimo a ko tsebe hore na o batla ya tswela o sena mosebetsi o sena mosebetsi go na le kelello nngwe e matla eo modimo a o fileng yona go na le ntho nngwe e special eo motho mong a senang yona eo modimo a o fileng yona e ka o phedisang man go na le kelello e nngwe eo modimo a o fileng yona e ka o phedisang e ka o phahamisang e ka o ntshang le bofutsaneng le bofumeng bo o leng ka gare go bona o entswe ka setshwantsho sa modimo kore ha ke tsebe modimo ha a futsaneha jesu ona sa futsaneha man modimo ha o a futsaneha man jesu o na le richi ka tsele makatsang o entswe ka setshwantsho sa hae ha e bo wa rata bofutsana bo tla o rata bofutsana ha o sa bo batle bo tla baleya bofutsana empa ha o bo rata o bo bitsa o bo mema bo tla hlatswa meno ka molora tla sebedisa molora jwalo ka rona nakong tsane tsa kgale ngwaneso go sena ntho tsena tse hlatswang meno tsa morao o tla sebedisa molora ke a o bolella tla hlatswa meno ka sesepa sa washing ha ile hore bophelong ba hao ha o batle wena ka bowena ho iphamisa hore o tjhentjhe ke a kgolwa o nkutlwile ke tlo kena tabeng e nngwe ha ke tlomane ke a kgolwa o nkutlwile hantle nna nkeke ka dumela ho tshewa ke batho le kgale o se ka tla tshewa ke batho mme ke kopa hore o seke wa dula o etsa ntho e le nngwe yane o nahane ka bophelo ba o bo tla fetoha a ko nahane o be le kelello e nngwe o seka ba nthong e le nngwe dikitse wena ha o so le ntho kitse o shebe wardrobe ha be sa le rola kepisane ba o fileng grudging o tshela petrol e teng le hona jwale ke yone ntse e fetoha bana ba bapala ka yona ka tlung aha tsoa ke a o jwetsa phaphama